Ah, t'aimes ça chanter? Non, moi non. Eux autres aiment ça chanter. C'est nos chanteurs, Ouais. ça. Ah ouais. Parle là-dedans. Oui donc. Oui donc, Daniel. Oh, quelle tristesse vit dans ma maison, c'est d'avoir un homme qui est toujours en boisson. Tous les jours de la semaine, il arrive sous, il prend pas la peine de gagner un sou. Tous les jours de la semaine, il arrive sous. Il prend pas la peine de gagner un sou. Ma femme, tu me grondes bien mal à propos. Tu sais bien qu'un homme n'est pas sans défaut. Tu sais que je suis jeune et que j'aime le plaisir. Viens donc ma bouteille, viens donc me réjouir. Tu sais que je suis jeune et que j'aime le plaisir. Viens donc ma bouteille, viens donc me réjouir. Quant à ta bouteille, je n'en dirai rien. Mais c'est quand tu vas voir la fille du voisin. Oh, la jolie fille, oh, ce qu'elle est jolie. Une fois par semaine, je vais y faire un tour. Oh, la jolie fille, oh, ce qu'elle est jolie. Une fois par semaine, je vais y faire un tour. Trinquons, ma petite femme, trinquons tous les deux, assis près du feu comme des amoureux. J'ai la gorge sèche, je ne peux plus chanter. Viens donc ma bouteille, viens donc ma mouiller. J'ai la gorge sèche, je ne peux plus chanter. Viens donc ma bouteille, viens donc ma mouiller. Excusez-la. Eh, bravo, bravo. Ça s'appelle L'ivrogne grondé par sa femme jalouse. Ah. C'est une chanson qui vient du Nouveau-Brunswick, hein, ça? On avait trouvé ça dans un vieux Un cahier. vieux répertoire, oui. Vous avez-tu compté qu'est-ce qui est arrivé à Doda puis moi l'autre semaine? Laquelle? Parce qu'il y On en se arrive, promenait. toi, puis Doda. Ah, moi puis Doda, oui, Hey. oui, oui. On se promenait, on est parti de chez nous, puis on s'en allait dans le bout de... Je pense qu'on voulait aller dans le bout du lac Cayamant. Pas Puis les là- îles Caïmans, le lac. Non, le lac non, Cayamant. ok. Non, non, pas Mais les c'est îles là qu'il y a Caïmans. des îles avec bien de l'argent, là. Hein? Le lac Cayamant? Oui, Aux oui, îles, oui, il oui. y a bien du monde oui, qui me dit, oui, j'ai oui, tout puis mis le monde mon paye argent pas de dans taxes les îles du là-bas. Cayamant. Oui. En tous les cas, on s'en allait. Puis là, on est arrivé à Granville de Gracefield. Hey, savez-vous qu'à Gracefield, ils ont posé une lumière, un feu de circulation? Un vrai? Ben oui! Hey, le progrès. Ça fait que là, en tous les cas, on s'en venait vers le lac Cayamant. Puis tout à coup, je fais un flat. Une crevaison. Une crevaison. Ouais, Ben oui, ouais, non, ouais, non, non. ouais, Ici, ouais. là, nous autres, on appelle ça un flat. OK, Excusez-moi, OK, monsieur. OK. Non, non, mais... Ça fait que je check, puis j'avais pas de jack, j'avais rien pour préparer ça. Fait que là, on était au un petit lac. Ça s'appelait le lac Fairburn. OK. Puis là, je vois jouer sur la côte, il y avait des maisons. Fait que, il y avait des lumières d'allumées. So, j'ai dit à C'est à Doda... soir, c'est à soir. Ça soir, oui, oui. Ouais, Fait que j'ai ouais. dit à Doda, attends ici, tu m'en allais voir. Fait que là, je monte, puis j'arrive à une maison. Puis là, je voyais par la vitre qu'il y avait du monde. Fait que je cognais à la porte, ça répond pas. Voyons, non, ça parle au yard. T'as peut-être des sourds. Cogne encore. Puis ça répond pas. Fait que là, je fais le tour de la maison, je regarde par la fenêtre. Puis, quand le job m'emporte, la femme était debout, flambant nue. Elle avait une hache dans les mains, Ben voyons. puis elle avait un doigt sur le calendrier. Puis son mari, il avait rentré un doigt dans le derrière, puis il avait une main dans l'aquarium.
Ah, il pognait à peur, hein? Puis là, un peu plus loin, il a vu une autre maison. Fait que, il dit non, ça n'a pas Ça d'allure. va pas, ouais. Change de Fait place. qu'il est parti à la course, puis il a cogné à la porte. Il dit hey, pouvez-vous appeler CAA? Il dit pourquoi? Je lui ai expliqué mon affaire. Il a dit OK. Fait que, Ah, c'était pour ton char. oui, fait que, Ah ouais, ah ouais. fait que là, j'attendais le towing pour venir réparer mon flat. Il dit au gars, il dit, pendant ce temps-là, Dodo était dans la vanne. Il dit au gars, il dit hey, ça avait des voisins un peu bizarres. Il dit comment ça? Fait que je lui ai conté qu'est-ce qui était arrivé. Non, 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 il dit ça c'est Dan puis Annie le Duc. Ah, il dit oui, il dit ils sont sourds muets. Elle disait demain tu vas aller couper du bois, puis lui il disait dans le derrière demain je vais à la pêche. Ouais. Oui, C'est oui, bien. monsieur. Ouais, Oui, monsieur. ouais, la vraie ouais, vérité. Ça me fait penser aux histoires que mon père me contait. Ton père? Mon père me contait des histoires de même. Ben, des fois moins pire que ça. Il disait, lui, que dans son temps, il dit, le monde était bien pauvre. Même le voisin, là, pendant l'hiver, ça mangeait juste du pain sec avec de la melasse. Il sortait le printemps, on dirait qu'il avait passé l'année, pas l'année, mais tout l'hiver en dessous d'une... tu sais, pour se faire bronzer, là, parce qu'il sortait Ouais, de là, ouais, il était ouais, jaune, jaune, jaune. Mais il dit, à un moment donné, il dit, eux autres, cette famille pauvre-là, le bonhomme aurait il était capable de se ramasser 20 piastres 20 pendant l'hiver. Oui. Il avait économisé scène par scène. Il avait été à la banque, là. Il avait changé ça pour 20 piastres de scène noire. Tu sais, dans ce temps-là, ça existait des scènes noires. oui, Ça, ah oui, ça ah oui, existe ah plus, oui, là, ah oui, mais ah oui. Dans ce temps-là, ça existait des scènes noires. Puis quand il est arrivé chez eux, là, il a dit, les enfants, venez tous ici, là. Venez tous dans la cuisine, là. Pas loin du poêle à bois. Le poêle à bois, même en hiver, il ne chauffait pas, il n'avait pas d'argent pour ça. Il avait gardé son argent, il avait économisé. Là, il a pris le paquet de 20 cents, puis il a pitché ça à terre dans la cuisine. Ah! Les enfants, ils ont commencé à ramasser ça. Il dit non, il dit ramassez pas ça, touchez pas à ça. Mais tu comment ça? Il dit marchez dessus. Il dit quand vous allez être plus grand, vous allez pouvoir dire que chez vous, vous marchiez sur là. Ah, mais c'est bon. Vous le connaissiez, celle-là? Oh, non, Non. non, non, mais Ah là, ben, tiens, il va me faire du bois. On va en faire ben un peu. oui. Moi, j'avais une chanson. Ah oui, là? Je chantais ça. C'est une complainte que ma mère, que j'ai appris de ma mère. Et que ça va de même. C'est un peu triste, là, mais c'est comme ça. Brave marin revient de guerre, tout doux, tout mal chaussé, tout mal vêtu. Pauvre marin, d'où reviens-tu, tout doux? Madame, je reviens de guerre, tout doux. Qu'on apporte ici du vin blanc, que le marin boit en passant, tout doux. Brave marin se mit à boire, tout doux. Se mit à boire et à chanter. L'hôtesse se mit à pleurer, tout doux. Qu'avez-vous donc, dame l'hôtesse, tout doux? Regrettez-vous votre vin blanc que le marin boit en passant, tout doux? C'est pas mon vin que je regrette, tout doux, mais c'est la perte de mon mari. Monsieur, vous ressemblez à lui, tout doux. Dites-moi donc, dame l'hôtesse, tout doux, vous aviez de lui 3 enfants, vous en avez 6 à présent, tout doux. J'ai tant reçu une triste lettre, tout doux, qu'il était mort et enterré, que je me suis remariée, tout doux. Pauvre marin vida son verre, tout doux, sans remercier, tout en pleurant, s'en retourna au bâtiment, tout doux. Le bâtiment, c'était le bateau.
Tu sais, assez triste, les Ben chansons oui, de- ben oui.